צוזאמען מיט די משנה דף נ ט עמוד א', אינגאנצן אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor, רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. קודם וויל איך נעמען די געלעגנהייט באדאנקן די אלע וואס האבן זיך משתתף געווען personally און ביי די שמחה ביי די חתונה נעכטן נאכט און וואס האבן זיך משתתף געווען פון דערווייטנס מיטן הארץ, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זיך פרייען שטענדיג איינער ביים צווייטן מתוך שמחה, געזונטערהייט. so די משנה גייט דא רעדן אז חוץ פון די מעהל וואס איז דא ביי אלע מנחות, איז דא פארשידענע מנחות וואס דארפן האבן oil, ס'איז דא וואס דארפן האבן לבונה, ס'איז דא וואס דארפן האבן ביידע, ס'איז דא וואס דארפן נאר האבן דווקא נאר די מעהל and nothing else. זאגט די הייליגע משנה, יש טעונות שמן ולבונה, ס'איז דא מנחות וואס דארפן האבן סיי oil סיי לבונה, ס'איז דא וואס דארפן האבן שמן ולא לבונה, ס'איז דא וואס דארפן האבן לבונה ולא שמן, און ס'איז דא וואס דארפן האבן לא לבונה ולא שמן גארנישט. און די משנה רעכנט אויס, ואלו טעונות שמן ולבונה, די דארפן האבן ביידע, מנחת הסולת, די מנחת הסולת איז א מנחה וואס די יחיד ברענגט אלס א נדבה, ס'איז די מנחת היחיד די ערשטע וואס שטייט אין די פרשיות פון די מנחות, ס'קומט פון סולת, מ'מישט אויס oil, מ'לייגט לבונה on top, מ'מאכט א קמיצה בשעת ס'איז נאך רוי פארן באקן, ס'שטייט בפירוש אין די תורה די אלע הלכות. ביי די אנדערע מנחות שטייט נישט די ווארט לבונה, אבער מ'לערנט עס ארויס ווייל ס'שטייט אין פסוק די ווארט נפש אז אלע מנחות יחיד דארפן אויך האבן לבונה. והמחבת והמרחשת, נאך סארט basic מנחות וואס שטייט בפירוש אין די תורה, והחלות והרקיקין. so even though מ'רופט עס אן חלות, האט מען שוין געשמועסט אז זענען אלע פון מצה, אזוי ווי די נאמען פון די פרק, די פרק זאגט, די נאמען פון די פרק זאגט די ערשטע משנה, כל המנחות באות מצה. ס'איז זיכער פון מצה, נאר וואס דען די חלות זענען סאך העכער, טיפערע, די רקיקין זענען מער אזוי ווי crackers אזוי ווי אונזערע מצות. והחלות והרקיקין זענען אלע, די אלע, די גאנצע ליסט זענען מאפי תנור. so ווען איינער זאגט הרי עלי מנחת מאפה, כ'גיי ברענגען א געבאקענע מנחה, קען ער ברענגען אדער חלות אדער רקיקין. מנחת כהנים, די כהנים ברענגען די זעלבע מנחות ווי אזוי ווי א רעגולער ישראל, נאר די דין גייט זיין אנדערש. מען מאכט נישט קיין קמיצה ביי א ישראל, ווייל ביי א ישראל מאכט מען קמיצה די רעסט לייגט מען אויף די מזבח, ביי די כהן לייגט מען די גאנצע זאך אויף די מזבח. מנחת כהן משיח, דאס איז די מנחת חביתין וואס די כהן ברענגט צוויי מאל א טאג, איינס אינדערפרי, א האלב אינדערפרי האלב ביינאכט. מנחת עובד כוכבים איז א מנחה וואס א גוי קען ברענגען, ווייל עס שטייט אין פסוק איש איש מבית ישראל ומן הגר בישראל אשר יקריב קרבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם. די עקסטרע איש איז מרבה אז א גוי קען אויך מקיים זיין די נדבה די ברענגען די מנחה און די נדרים און לכל נדבותם אויף אלע קרבנות אדער א נדר אדער א נדבה א גוי קען זיך משתתף זיין it's fine ער קען אויך ברענגען די קרבנות. מנחת נשים די זעלבע קרבנות. מנחת העומר דאס שטייט אין די תורה ביי די מנחת העומר ונתתה עליה שמן ושמת עליה לבונה so די אלע וואס שטייען דא אויסגערעכנט דארפן האבן סיי שמן סיי לבונה. מנחת נסכים, טעונה שמן, ואין טעונה לבונה, די נסכים מנחות דארפן האבן oil אבער נישט קיין לבונה, יעדע קרבן עולה אדער א שלמים האט מען געברענגט מיט א מנחת נסכים אויף די זייט, די amount פון סולת און שמן ווענדט זיך לויט די סארט בהמה וואס איז די base פון די קרבן, שמן שטייט בפירוש אין די תורה אז ס'דארף זיין ביי די קרבנות און ממילא שמן דארף מען ברענגען. לחם הפנים, טעון לבונה, ואין טעון שמן, ביי די לבונה, ביי די לחם הפנים, איז דאס די עיקר פון די קרבן, דאס האט מען מקריב געווען אויף די מזבח, און די רעסט האבן די כהנים געגעסן, אבער ס'דארף נישט האבן קיין שמן. שתי הלחם און מנחת חוטא, די מנחת חוטא ס'איז דא דריי special עבירות, וואס זענען איינער וואס שווערט אז ער ווייסט נישט קיין עדות פאר זיין חבר, אדער ער שווערט שבועת הפקדון אז ער ווייסט נישט ווי די פקדון איז, מ'האט אים געגעבן עפעס צו באהאלטן ער האט נישט קיין אהנונג ווי ס'איז, אדער מ'האט עס אים קיינמאל נישט געגעבן, די דריטע איז טומאת מקדש וקדשיו, די תורה שרייבט ס'ווענדט זיך לויט די financial status פון די מענטש וואס ברענגט די קרבן, דער גביר דארף ברענגען א בהמה, דער עני דארף ברענגען פייגלעך, דל שבדלים, דער גרויסע ארעמאן, דארף ברענגען א קרבן מנחה. און מנחת קנאות, דאס איז די מנחת סוטה, אין טעונין לא שמן ולא לבונה. so די צד השווה פון די אלע וואס מ'האט דא אויסגערעכנט, זיי זענען זאכן וואס deal ן מיט די יצר הרע. די מנחת חוטא און די מנחת קנאות איז פשוט. די שתי הלחם, דאס איז חמץ וואס איז מרמז אויף די יצר הרע, שטייט אין ספרים הקדושים even though פסח איז די גאנצע עבודה צו clean ען די חמץ, מבטל זיין די יצר הרע, ארויסווארפן די יצר הרע, און שבועות איז פארקערט, די מצוה איז צו ברענגען די שתי הלחם וואס איז actually חמץ און דאס מקריב זיין, ווייל קבלת התורה האט מען זוכה געווען נאר אין די זכות ווייל אונז האבן א יצר הרע, אזוי ווי די גמרא זאגט אין שבת, די מלאכים האבן אויך געבעטן תנה הודך על השמים, געב די תורה אויפן הימל, האט דער אייבערשטער געענטפערט, אונז האבן, עטס האטס עפעס א יצר הרע? אויב אזוי וואס דארף עטס האבן די תורה? so די שתי הלחם האט א special שייכות היות עס איז מרמז אויף די נסיונות פון די יצר הרע, און מיט דעם האט ער א שייכות מיט די אנדערע צוויי מיט די מנחת קנאות און די מנחת חוטא. די שם משמואל ברענגט. וואס האט דער אייבערשטער געמיינט צו פרעגן פון די מלאכים כלום יש יצר הרע בעיניכם? What is he trying to say? זאגט ער, נאר וואס דען, אין הכי נמי זוכה זיין די תורה וואס איז literally יציר כפו של הקדוש ברוך הוא וואס דער אייבערשטער אליינס האט באשאפן, אפילו די מלאכים קענען נישט האבן א שייכות דערמיט, זיי קענען נישט האבן קיין שייכות מיט די תורה, ס'איז אזוי הייליג, it's above their pay grade. נאר א איד וואס האט א יצר הרע און איז זיך מתגבר אויפן יצר הרע, ער קען אנקומען צו אזא הויכע מדריגה אפילו העכער פון די מלאכים, און פאר אים איז שייך צו האבן א שייכות מיט די תורה. דאס האט דער אייבערשטער געענטפערט צו די מלאכים, וואסערע שייכות האט עטס מיט די תורה? כלום יצר הרע יש בעיניכם, עטס האטס נישט קיין נסיונות, אויב אזוי האט עטס נישט קיין chance זיך מתגבר צו זיין אויפן יצר הרע און אנצוקומען צו די הויכע מדריגה מען זאל קענען האבן א שייכות צו די תורה, so I'm sorry but it's not applicable. אמר רב פפא, כל היכא דתנן, ווי ס'שטייט אין די משנה ביי די מנחות, אז ס'הייבט זיך אן פון סולת, מחבת די גאנצע ליסט אזוי ווי אין אונזער משניות, און אנדערע משניות אויך אזוי, זאלסטו וויסן אז עשר תנן, ס'דא 10 סארט מנחות, און ווען מ'קוקט אין די משנה זעט מען טאקע אז ס'דא 10. נא, וואס וויל דא רב פפא זאגן? איך קען אליין ציילן. לאמיר קוקן די משנה, מיר זעהן ס'איז נאר 10. לאפוקי מדר' שמעון, דאמר וואס ר' שמעון זאגט, הרי עלי מנחת מאפה, קען ער ברענגען מחצה חלות און מחצה רקיקין, יביא, it's not a problem, ער קען מאכן א blend. היות ס'שטייט א קרבן ביי ביידע פון די סארטן, אויב אזוי קענסטו עס ברענגען פון ביידע צוזאמען. און לויט דעם גייט אויסקומען אז ס'איז 11. קא משמע לן, לאזט מיך די משנה הערן דלא אז אונז האלט מען נישט אזוי ווי ר' שמעון, we don't agree with him, מ'קען נישט ברענגען קיין blend. גייט אויסקומען לויט ר' שמעון איז דא א third מדריגה פון א מנחה מאפה תנור. ער ברענגט 10 חלות, אדער קען ער ברענגען 10 חלות, אדער קען ער ברענגען 10 רקיקין, און די דריטע איז האלב חלות, 5 חלות און 5 רקיקין. So האבן מיר 11 סארט מנחות. אויף דעם לאזט מען מיך הערן, ניין, עשר, we don't agree with ר' שמעון, אונז האלט מען נישט אזוי ווי אים. תנו רבנן, לערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די מנחת העומר, ונתתה עליה שמן, די פסוק זאגט ונתתה עליה שמן, ונתתה עליה לבונה, מנחה היא. So דרש'נט מנחה בין ממעט עליה אויף די מנחת העומר זאלסטו געבן oil, אבער ולא על לחם הפנים שמן, אויף לחם הפנים דארף מען נישט ברענגען קיין oil. און מען דארף האבן דעם מיעוט, שיכול איך וואלט געוואלט מיינען ולא דין, לכאורה קען איך עס ארויסלערנען פון א קל וחומר, אז לחם הפנים זאל יא דארפן האבן oil. און מה מנחת נסכים שאינה טעונה לבונה, די נסכים דארפן נישט האבן קיין לבונה, מ'וועט עס באלד ארויסלערנען פון א פסוק, אבער מיט דעם אלעם טעונה שמן, שטייט בפירוש ביי די מנחת נסכים בלילו בשמן כתית oil איז יא דא. אויב איז א לחם הפנים שטעון לבונה, שטייט אין קלארן פסוק ונתתה על המערכת, מ'רעדט וועגן די לחם הפנים, לבונה זכה והיתה ללחם להזכרה. אויב אזוי איז זיכער אינו דין שטעון שמן דארף ער זיכער האבן oil. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק עליה, דווקא עליה, אויף די מנחת העומר זאלסטו לייגן שמן, אבער ולא על לחם הפנים שמן, אויף לחם הפנים דארף מען נישט האבן קיין oil. שטייט ווייטער אין די ברייתא, ושמת עליה לבונה, שטייט אין פסוק אז דווקא עליה אויף די מנחת העומר זאלסטו לייגן לבונה, ולא על מנחת נסכים לבונה, אויף די נסכים דארף מען נישט האבן קיין לבונה. מען דארף האבן די מיעוט, שיכול איך וואלט געוואלט מיינען ולא דין איך האב א קל וחומר אז די מנחת נסכים דארף יא האבן לבונה. ומה לחם הפנים שאינו טעון שמן. לחם הפנים דארף נישט האבן קיין oil, אזוי ווי מען האט געדרשנט פון א פסוק. מיט דעם אלעם טעון לבונה דארף עס יא האבן לבונה. מנחת נסכים שטעונה שמן, די מנחת נסכים דארף האבן oil, אינו דין שטעונה לבונה, זיכער עס דארף האבן לבונה. אויף דעם תלמוד לומר שטייט אין פסוק עליה, דווקא עליה, אויף דעם זאלסטו לייגן לבונה, ולא על מנחת נסכים לבונה, אויף די נסכים לייגט מען נישט קיין לבונה. So דאס איז קלאר. די צוויי וואס ווערן דערמאנט, צוויי עליה'ס וואס ווערן דערמאנט אין די פסוק, מנחת נסכים דארף האבן שמן, און ס'האט נישט קיין לבונה, די לחם הפנים וואס דארף האבן לבונה, האט נישט קיין שמן. שטייט אין די פסוק די איבריגע ווארט מנחה, ווייל לכאורה די מנחת העומר ווייסט מען שוין פון פרי אז ס'הייסט א מנחה, און די פסוק פארדעם זאגט ואם תקריב מנחת ביכורים, מיט אנדערע פלעצער אויך, מען רעדט וועגן די מנחות, so ווען די תורה זאגט נאכאמאל מנחה היא, לכאורה איז עס איבריג. וואס קומט ער מרבה זיין? לרבות מנחת שמיני ללבונה, אז די מנחה וואס מען ברענגט די אכטע טאג פון די מילואים האט אויך געדארפט האבן לבונה. So שמן שטייט בפירוש אין פסוק אין מנחה בלילה בשמן, אבער לבונה שטייט נישט. So די תיבת מנחה וואס שטייט ביי די מנחת העומר איז מרבה לבונה ביי די מנחה פון די אכטע טאג פון די מילואים. היא, די ווארט היא וואס שטייט דארט אין פסוק איז משמע מיעוט, דווקא ער. היא, די מנחת העומר דארף האבן שמן און לבונה אבער נישט קיין אנדערע מנחה, וואס בין איך ממעט, להוציא שתי הלחם, אז די שתי הלחם וואס מען ברענגט שבועות שלא יטענו לא שמן ולא לבונה. So פון די אלע דרשות האבן מיר א מקור אז די מנחת נסכים דארף האבן שמן נישט קיין לבונה, די לחם הפנים דארף האבן לבונה נישט קיין שמן, די שתי הלחם דארף נישט קיין שמן און נישט קיין לבונה. אמר מר, מען לערנט אין די ברייתא, עליה זאלסטו לייגן שמן, ולא על לחם הפנים שמן, פון לחם הפנים דארף מען נישט האבן קיין oil. וויאזוי ווייסטו ביסט ממעט לחם הפנים? אימא אפשר זאל מען זאגן עליה אויף די מנחת העומר שמן, ולא על מנחת כהנים שמן, קען זיין די מנחה פון די כהנים ס'ווערט אינגאנצן פארברענט anyway, ס'דארף נישט האבן קיין oil, אבער די לחם הפנים קען זיין ס'דארף יא האבן oil. זאגט די גמרא מסתברא מנחת כהנים הוה ליה לרבי יוסי, מסתברא מ'זאל מרבה זיין די מנחת כהנים אז די דין זאל זיין אזוי ווי די מנחת העומר אז ס'דארף האבן אויל און נישט די מיעוט איז זאגן ס'איז excluded. פארוואס? שכן די מנחת כהנים און די מנחת העומר זענען זייער ענליך מיט א ליסט פון זאכן, עשרון כלי חית וצורה הגשה ואישים. ביי ביידע איז דא א עשרון קמח, די amount איז עשרון, ביי ביידע דארף זיין א כלי שרת ווען מען קנעט עס, זיי ווערן הייליג דורך דעם בקדושת הגוף מיט איינמאל ס'ליגט אין די כלי שרת, און מען טוט די עבודה אינדרויסן פון די היכל, אין די עזרה אזוי ווי אלע אנדערע מנחות, so האבן נישט קיין עבודה אין די היכל, מען טוט עס חוץ אינדרויסן, ביידע ווערן פסול בלינה דאס הייסט איבער צורה, ביידע דארפן האבן הגשה למזבח דאס איז די הגשה, ביי ביידע איז דא א הקטרה אויף די אש המזבח דאס איז אישים. די לחם הפנים קומט נישט קיין עשרון, נאר each פון די 12 חלות איז געמאכט פון צוויי עשרונים סולת, ס'דארף נישט האבן קיין כלי שרת, ס'ווערט נישט מקדש בקדושת הגוף ביז מ'גייט עס באקן אין די תנור אבער נישט אין די כלי שרת, ס'איז דא א עבודה אין די היכל מ'איז עס מסדר אויף די שולחן, און ס'ווערט נישט פסול בלינה אזוי ווי די אנדערע מנחות וואס ווערן פסול בלינה די נעקסטע טאג ווען ס'איז נתקדש געווארן מיט א כלי. די לחם הפנים ליגט דארטן א גאנצע וואך, מ'נעמט עס נאר אראפ שבת און מ'קען עס עסן, ס'ווערט נישט פסול. און ואין, עס האט, מ'האט נישט קיין הגשה צו די מזבח, מ'ברענגט עס נישט צו צו די מזבח. און מ'איז נישט מקטיר גארנישט אויף די מזבח, נאר די לבונה וואס מ'האט מסדר געווען אויפן טיש. היות מיט די אלע דינים איז די מנחת העומר גלייך צו די מנחת כהנים, די לחם הפנים איז very different, איז מסתבר אז די מנחת כהנים איז similar צו די מנחת העומר, אז ס'דארף אויך האבן אויל און די לחם הפנים איז נתמעט געווארן אז ס'דארף נישט האבן קיין אויל אזוי ווי די מנחת העומר. זאגט די גמרא אדרבה אפשר פארקערט איך דאך מאכן א ליסט מיט וואס זיי זענען יא גלייך, לחם הפנים הוה ליה לרבי מ'וואלט געדארפט מרבה זיין די לחם הפנים אז די דין זאל זיין די מנחת העומר ס'דארף יא האבן אויל און נישט מ'זאל עס ממעט זיין שכן ווייל די לחם הפנים און די מנחת העומר are similar ציבורא חובה טומאה דאכל פיגולא בשבתא, ביידע קרבנות זענען ציבורא, ביידע קומען פון די ציבור, ס'איז נישט קיין private citizen וואס ברענגט עס, ביידע זענען mandatory, זענען חובה, ביידע זענען דוחה די טומאה, טמיא, היות ס'איז א קרבן ציבור, איז בשעת הדחק גייט מען עס ברענגען אפילו מ'איז טמא, ביידע גייט מען עסן, די כהנים עסן נישט שיריים מנחת העומר, די לחם הפנים עסט מען אויכעט, נאכדעם וואס נעמט עס אראפ די following וואך, דאס איז די אוכל, ביי ביידע איז עס פיגול, אויב האט מען אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה מען גייט עס עסן חוץ לזמנו לאחר זמנו ווערט עס שיריים פיגול, און אויב מען האט מקטיר געווען די צוויי בזיכי לבונה וואס קומט מיט די ברויט מארגן ווערט די ברויט פיגול, דאס איז פיגולא. ביידע זענען גייט מען מקריב זיין אין שבת, די מנחת העומר איז דוחה שבת ווען ט ז בניסן די צווייטן טאג פסח איז אין שבת, און אזוי אויך מסדר זיין די ברויט טוט מען אפיציעל אין שבת, דאס איז בשבתא, די מנחת כהנים אבער איז א מנחת יחיד, יעדער כהן ברענגט עס אליינס, ס'איז נישט קיין mandatory, ס'איז א נדבה, ס'איז נישט דוחה די טומאה, מ'קען עס נישט עסן, די גאנצע זאך ווערט פארברענט, און ס'איז נישטא ביי דעם די דין פיגול. פארוואס איז נישטא די דין פיגול? היות ס'איז נישטא קיין מתירין, ס'איז אינגאנצן אויף די מזבח, there is nothing וואס ווערט מותר דורך אים מקריב זיין, עס איז נישט דוחה שבת. אויב אזוי איז דא א סברה צו זאגן אז לחם הפנים זאל דארפן האבן שמן אזוי ווי די מנחת העומר, מה שאין כן מנחת הכהנים, דאס איז נתמעט געווארן אז ס'דארף נישט האבן קיין שמן אזוי ווי די מנחת העומר. זאגט די גמרא מיט דעם אלעם after all this list אונז האבן א equal number דא א equal number דא, מסתברא אז מ'זאל מרבה זיין די מנחת כהנים פאר אויל, נישט די לחם הפנים, ווייל ס'שטייט לגבי די מנחת סולת נפש, די ווארט נפש כי תקריב קרבן מנחה איז משמע נפש sounds like a private citizen, א יחיד, היות ס'שטייט דארטן שמן, לערן איך ארויס אז די נפש, אז יעדע מנחת יחיד, including די מנחת כהנים, דארף האבן אויל. און איינמאל מ'האט שוין מרבה געווען די מנחת כהנים פאר שמן פון נפש, די פסוק רעדט וואס רעדט זיך וועגן סולת, גיי איך זאגן אז די מיעוט פון עליה וואס שטייט ביי די מנחת העומר קומט נישט ממעט זיין די מנחת כהנים, נאר ס'גייט ממעט זיין די לחם הפנים. now ווען די בעל שם טוב פון מיכלשטאט איז געווען א אפילו א קליין קינד איז ער געווען known as a prodigy, א עילוי, א brilliant מענטש, און די גוים האבן אויך הנאה געהאט צו רעדן מיט אים, to pick his mind און צו הערן פון אים. דער גראף פון מיכלשטאט האט געוואלט טעסטן ווי קלוג ער איז טאקע, האט ער אים געהייסן קומען, קום צו מיין פאלאץ. האט ער אנגעזאגט אלע משרתים, יעדער איינער זאל זיך באהאלטן, אלע שרים, קיינער זאל נישט זיין דארטן, לאמיר זען ווי לאנג ס'וועט אים נעמען צוצוטרעפן וועלכע שטוב דער גראף זיצט. ער האט זיך אוועקגעזעצט אין א שטוב, צוגעמאכט די curtains, און ער זיצט, ער קוקט אויפן זייגער, לאמיר זען ווי לאנג ס'וועט נעמען. האט ארויסגעפיקט פון די פענסטער און ער האט געזען ווי דער בעל שם פון מיכלשטאט קומט אריין אין פאלאץ, ער זעט קיינער נישט, ער ווייסט נישט ווי צו פרעגן, גייט ארויס אינדרויסן, באטראכט די גאנצע בנין, קוקט ארויף און ער walk ט אריין, ער גייט גלייך צו די שטוב ווי דער גראף איז געזעצן. פרעגט אים דער גראף, ווער האט דיך געזאגט וואו איך בין? איינער האט דיך דערציילט וואו איך זיץ? זאגט ער, ניין זיכער נישט. זאגט וויאזוי ווייסטו? זאגט ער, דער גראף אליינס האט מיך דערציילט. דער וואס הייסט? איך האב געקוקט אויף די גאנצע בנין, זאגט דער בעל שם, איך האב געקוקט אויף די גאנצע בנין, איך האב געזען אלע curtains זענען אפן, די איינציגסטע וואס איז פארמאכט איז דער שטוב, האב איך פארשטאנען אז דא מסתמא זיצט דער פריץ און ער ווארט איך זאל אים טרעפן. פרעגט ער, וואס וואלסטו געטון ווען דו קומסט אריין און האלב פון די משרתים זאגן אויף די שטוב און האלב די משרתים זאגן אויף די צווייטע שטוב? זאגט ער, ביי די אידן איז דא א כלל אחרי רבים להטות, וואלט איך געקוקט וואס האלטן רוב און איך וואלט געגאנגען צו יענע שטוב. אויף דעם האט דער פריץ געווארט, ער זאגט, אויב גייט מען נאך די רוב, אויב אזוי, ס'דא מער גויים, מער קריסטן ווי אידן, אויב זיי גייען נאך די רוב, גיי שמד חס ושלום און join די קריסטן. האט ער געזאגט, דער כלל פון אחרי רבים להטות איז נאר ווען איך ווייס נישט ווי די פריץ זיצט. אבער ווען איך ווייס ווי די פריץ זיצט, זאל זיין 1000 גוים זאלן, 1000 שרים זאלן מיך זאגן ווי פונקטליך ער זיצט, וואלט איך נאך אלץ נישט געגלייבט. איך ווייס קלאר ווי ער איז, האב איך נישט קיין שאלות. די זעלבע זאך מיט דעם, איך האב מקבל געווען פון מיינע עלטערן, איך ווייס קלאר די ריכטיגע, ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט, ס'איז נישטא קיין שותף, איך ווייס קלאר ווי די באשעפער איז, די באשעפער איז מלא כל הארץ כבודו. לענינינו, אונז האמיר דא די ווארט נפש. ס'זאגט מיט א קלארקייט, די מנחת כהנים דארף האבן שמן ולבונה. שוין מער נישט נוגע וועלכע איז מער, וועלכע איז ווייניגער, ווער ס'האט מער ענליכקייטן, כ'האב א קלארע פסוק, I have no questions. די צווייטע דרשה איז געווען, ושמת עליה לבונה. אמר מר, האבן געלערנט אין די ברייתא. עליה, אויף די מנחת העומר זאל מען לייגן לבונה, ולא על מנחת נסכים לבונה, אויף די נסכים דארף מען נישט לייגן קיין לבונה. פרעגט די גמרא, אימא, אפשר זאל מען זאגן עליה דווקא אויף די אויף די קרבנות אויף די מנחת העומר לבונה, ולא על מנחת כהנים לבונה, אבער מנחת כהנים זאל נתמעט ווערן פון לבונה, מנחת נסכים זאל נישט נתמעט ווערן און די נסכים זאל יא דארפן האבן לבונה. זאגט די גמרא, מסתברא מנחת כהנים הוה ליה לרבויי, מען וואלט געדארפט מרבה זיין מנחת כהנים ס'זאל זיין אזוי ווי די מנחת העומר ס'דארף יא האבן לבונה, נישט מען זאל ממעט זיין, פארוואס? שכן ווייל די מנחת כהנים און די מנחת העומר are similar, עשרון בלול בלוג מוגש בגלל עצם, די מנחת העומר און די מנחת כהנים ביידע קומען פון א עשרון קמח אויסגעמישט מיט א לוג פון שמן, עשרון מיט א ליל פון לוג, ס'איז אויסגעמישט מיט א מיט א לוג, ביידע דארפן האבן הגשה פאר די מזבח דאס איז מוגש, ביידע קומען וועגן זיך אליינס נישט אלס א א joining א extra extension צו א צווייטע קרבן, ס'איז עצם, ס'איז פאר זיך אליינס, מה שאין כן די נסכים, ס'דארף האבן דריי לוג oil פאר יעדע עשרון סולת, ס'דארף נישט האבן קיין הגשה צו די מזבח, און ס'קומט וועגן א צווייטע קרבן. היות מיט די אלע דינים זענען גלייך די מנחת העומר און די מנחת כהנים, די מנחת נסכים איז אנדערש, אויב אזוי איז מסתבר די מנחת כהנים איז similar צו די מנחת העומר, אויך מיט די חלק אז ס'דארף האבן לבונה. מה שאין כן די מנחת נסכים איז נתמעט געווארן ווייל ס'דארף נישט האבן קיין לבונה אזוי ווי די עומר. פרעגט די גמרא, אדרבה, מנחת נסכים הוה ליה לרבויי, ס'איז מסתבר מ'זאל מרבה זיין די מנחת נסכים און די דין זאל זיין אזוי ווי די עומר אז ס'דארף יא האבן לבונה, נישט מ'זאל עס ממעט זיין. פארוואס? ווייל מנחת נסכים און מנחת העומר זענען similar, ציבורא חובה ואיתמר בשבתא, ביידע זענען מנחת ציבור, די מנחת העומר איז א מנחה פון ציבור, מנחת נסכים ברענגט מען אויך צוזאמען מיט די תמידין זענען ביידע ציבורא, ביידע זענען חובה mandatory, ביידע זענען דוחה טומאה און ביידע זענען דוחה שבת ואיתמר בשבתא, מה שאין כן די מנחת כהנים, ס'קומט קיינמאל נישט אלס א ציבור, ס'איז אלעמאל א יחיד, ס'איז קיינמאל נישט חובה, ס'איז אלעמאל נדבה, ס'איז נישט דוחה נישט טומאה און נישט שבת. אויב אזוי איז א סברה אז מנחת נסכים זאל דארפן האבן לבונה אזוי ווי די עומר, און מנחת כהנים איז נתמעט געווארן ס'דארף נישט האבן קיין לבונה אזוי ווי די עומר. מיט דעם אלעם ענטפערט די גמרא מסתברא מ'זאל מרבה זיין די מנחת כהנים פאר לבונה נישט נסכים, ווייל ס'שטייט ביי די סולת נפש איז משמע א private citizen א יחיד, און היות ביי די לבונה שטייט נפש אז אלע מנחות פון די יחיד including פון די כהנים דארף האבן לבונה, איינמאל כ'האב שוין מרבה געווען די מנחת כהנים פון די ווארט נפש וואס שטייט דארטן ביי די סולת, obviously גיי איך זאגן אז די עליה וואס שטייט ביי די מנחת העומר קומט נישט ממעט זיין מנחת כהנים פון לבונה, נאר ס'גייט ממעט זיין די מנחת נסכים. שטייט ווייטער אין די ברייתא, מנחה לרבות מנחת שמיני פון די מילואים ללבונה. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אז די פסוק קומט ממעט זיין דער מנחת שמיני ללבונה, וויאזוי ווייסטו עס קומט מרבה זיין? זאגט די גמרא האי מאי, וואסערע קשיא איז דאס? אי אמרת בשלמא לרבות שפיר, אויב דו זאגסט אז ס'קומט מרבה זיין די מנחת פון שמיני פאר לבונה, פארשטיי איך זייער גוט. ווייל ווען נישט ס'איז נתרבה געווארן וואלט איך נישט געוואוסט דארף האבן לבונה, ווייל פון היות ס'איז א מנחה וואס גייט אן נאר temporarily, it's a one time shot, ווען מ'האט באנייט די משכן קען איך נישט ארויסלערנען די דין פון אנדערע מנחות וואס גייען אן כסדר, מ'קען נישט ארויסלערנען א one time קרבן פון א permanent קרבן וואס גייט אן כסדר. אלא אי אמרת, אבער אויב דו זאגסט להוציא עס קומט ממעט זיין די מנחת שמיני פון לבונה, למה לי, פארוואס דארפסטו האבן דעם מיעוט? שום מדורות לא ילפינן, אונז לערנען נישט ארויס א זאך וואס גייט אן one time פון א זאך וואס גייט אן לדורות, און אפילו אן דעם מיעוט וואלט נישט געווען קיין הוה אמינא אז ס'דארף האבן לבונה, און ממילא איז פשוט אז די תורה וויל מרבה זיין מנחת שמיני פאר לבונה, נישט ממעט זיין. שטייט ווייטער אין די ברייתא, היא להוציא שתי הלחם שלא יטענו לא שמן ולא לבונה, די שתי הלחם דארף גארנישט האבן, נישט קיין extra toppings, נישט קיין oil, נישט קיין לבונה. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן אז די היא קומט ממעט להוציא מנחת כהנים, נישט די שתי הלחם, פארוואס גייסטו גלייך צו די שתי הלחם, אפשר זאלסטו ממעט זיין די מנחת כהנים. so, אונז האבן שוין געלערנט אז אין די גמרא אז מ'האט מרבה געווען מנחת כהנים פון די ווארט נפש, און למעשה גייט מען זען דא אויך די מסקנא אבער אז מ'לערנט עס ארויס פון די ווארט נפש, אבער להגדיל תורה לאדירה, די תורה די גמרא וויל מרחיב זיין מ'זאל זיך לערנען, גייט די גמרא דורכגיין מדמה זיין מילתא למילתא, כאילו איך ווייס נישט די לימוד פון נפש, אבער אונז קען מען שוין וויסן די מסקנא גייט זיין אז מ'גייט ארויסלערנען פון נפש. ס'דא א שיינע משל צוגעברענגט אויף די ענין, ווען א מענטש לעבט מיט א קלארקייט, ער ווייסט אז די אייבערשטער איז זיכער behind סיי לטב סיי למוטב און די אייבערשטער קען נאר טון גוטס, איז אפילו בשעה ווען א מענטש איז פארוואלקענט, ער ליגט אין א וואלקען, ער זעט זיך נישט ארויס, ער איז פארלוירן, גייט ער נישט ווערן איבערגענומען דערפון. מען דערציילט איינער וואס איז געווען געלעגן אין ספארטס, ס'איז שווער פאר אונז צו פארשטיין, אבער איך האב א associate אין ביזנעס וואס א die hard Eagle fan, ער זאגט מיר דו וועסט קיינמאל נישט פארשטיין וואס מיינט א Eagle א football fan, וואס מיינט מיטצולעבן, ער וועט נישט פארפאסן קיין game no matter what, ער וועט פארפאסן שמחות, פארפאסן ביזנעס זאכן, דער Eagles game איז אים א מסורה שוין פון זיין טאטע פון אלס קליין קינד, ער נעמט מיט זיינע קינדער אויף א משוגענע אופן. זאגט ער ויהי היום ער האט למעשה נישט געקענט מיטהאלטן א game, האט ער נישט געוואלט פארפאסן די game, האט ער געבעטן איינער זאל אים נעמען א ווידיאו record ן די גאנצע game, ער זאל עס קענען זען שפעטער, ס'איז געווען פאר מ'האט געקענט זען recordings online, און אזוי זאל ער קענען זען, ס'איז דאמאלס געווען א חידוש אז איינער זאל נעמען א ווידיאו מאשין און עס record ן, למעשה איז אזוי געווען, ער האט עס recorded און ער געבט אים די ווידיאו און זאגט אים למעשה זאלסט וויסן, צום סוף האט אונזער טיעם, די Eagles האבן געוואנען. דא געבט אים די ווידיאו, ער קוקט אויף די גאנצע זאך, און אנהייב באמערקט ער ווי זייער טיעם, די Eagles זענען behind מיט בערך 20 points, האט ער באמערקט א מורא'דיגע זאך, ווען ער וואלט יעצט געווען ביי א live game, וואלט ער געווען מורא'דיג צובראכן, ער וואלט משוגע געווארן, ער וואלט געווען אנגעצויגן, זיין טיעם איז behind מיט אזויפיל points. און דא זיצט ער אינדערהיים, ער עסט popcorn, ער זיצט רואיגערהייט, ער watch ט מיט א רואיגקייט, ער איז נישט נערוועז, וואס האט זיך געטוישט? נאר דא, היות ער ווייסט אז צום סוף גייט זיין גוט, אז ער גייט anyway געווינען, בין איך גארנישט דערשראקן וואס איז געווען פארדעם. להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, ווען א מענטש לעבט מיט א קלארקייט אז אלעס קומט פון באשעפער און אלעס איז באמת גוט, אפילו בשעת מעשה זעט עס אויס ווי ס'איז נישט גוט, מיט דעם אלעם איז ער רואיג, ער ווערט נישט צובראכן, ער ווייסט אלץ קומט פון טאטן אין הימל, וועט ער נישט זיין צובראכן. ועל כל פנים, אונז האבן מיר דא די לימוד, אפשר זאל דער הוא ממעט זיין מנחת כהנים נישט די שתי הלחם. זאגט די גמרא מסתברא מנחת כהנים הוה ליה לרבויי מ'זאל מרבה זיין מנחת כהנים אז די דין זאל זיין אזוי ווי די מנחת העומר, ס'דארף יא האבן שמן און לבונה נישט מ'זאל נוצן א מיעוט עס ממעט צו זיין, שכן עשרון, ווייל די מנחת כהנים און די מנחת העומר זענען similar מיט די following list, עשרון כלי מצה ועצם הגשה ואישים, ביי ביידע איז דא א עשרון קמח עשרון, ביי ביידע דארף זיין א כלי שרת ווען מ'קנעט עס, זיי ווערן מתקדש ווען מ'לייגט עס אריין אין א כלי שרת, דאס איז די כלי, ביידע קומען מצה אזוי ווי די תורה זאגט ביי אלע מנחות אז ס'דארף זיין מצה, ביידע קומען וועגן זיך אליינס, in other words נישט קיין attachment צו א צווייטע קרבן, נישט וועגן עפעס א אנדערע connection מיט א קרבן, ביידע דארפן האבן הגשה למזבח, ביי ביידע דארף מען עס לייגן אויף די פייער, דאס איז אישים, מה שאין כן די שתי הלחם קומט פון צוויי עשרונים סולת, ס'דארף נישט האבן קיין כלי שרת ווען מ'גרייט עס צו, ס'ווערט מתקדש ווען מ'לייגט עס אריין אין אויוון, זיי קומען נישט מצה נאר ס'איז חמץ, זיי קומען וועגן די צוויי כבשי העצרת אלס א attachment צו די כבשי העצרת, און מ'ברענגט עס נישט צו די מזבח, מ'ברענגט גארנישט דערפון אויף די מזבח. היות מיט די אלע דינים זענען זיי גלייך די מנחת העומר צו מנחת כהנים, די שתי הלחם איז different, איז מסתבר די מנחת כהנים זענען similar צו די מנחת העומר אויך מיט דעם אז ס'דארף האבן שמן און לבונה, מה שאין כן די שתי הלחם איז נתמעט געווארן זיי דארפן נישט האבן שמן און לבונה אזוי ווי די מנחת העומר. פרעגט די גמרא אדרבה, שתי הלחם הוה ליה לרבויי איך וואלט נאך אלץ געדארפט מרבה זיין די שתי הלחם זאל זיין similar צו די מנחת העומר אז ס'דארף יא האבן שמן און לבונה נישט מ'זאל עס ממעט זיין שכן ווייל די שתי הלחם און די מנחת העומר זענען similar ציבור חובה טמא דאכל פגילה בשבתא מתיר תנופה בארץ בזמן חדש. די שתי הלחם און די מנחת העומר ביידע זענען public קרבנות, קרבנות ציבור, ציבורא, ביידע זענען חובות, mandatory, ביידע זענען דוחה די טומאה, טמיא, ביידע ווערן אויפגעגעסן, די כהנים עסן די שירי מנחת העומר, די שתי הלחם גאנצערהייט די אוכל, ביידע איז דא די דין פיגדל, אויב מען האט מקטיר געווען א קומץ מנחת העומר מיטן חשבון עס צו עסן מארגן, אדער האט מקריב געווען די כבשי העצרת וואס קומען מיט די שתי הלחם צו עסן די פלייש אדער די ברויט מארגן, דאס איז פגילה, ביידע ווערן מוקרב בשבת, ווען די צווייטע טאג יום טוב פאלט אויס אין שבת אדער שבועות פאלט אויס אין שבת, גייט מען עס ברענגען אין שבת, דאס איז בשבתא, ביידע זענען מתיר א צווייטע זאך, די עומר איז מתיר די חדש אין די מדינה, in other words, ס'איז מתיר די נייע תבואה פון די יאר, מ'זאל די הדיוט זאל עס קענען עסן ווי ער איז, די שתי הלחם איז מתיר די חדש אין די בית המקדש, ס'איז מותר יעצט צו ברענגען קרבנות פון די מנחות פון די נייע crop פון די נייע תבואה אין די בית המקדש, דאס איז מתיר, ביידע דארף מען אויפהייבן, תנופה, ביידע דארפן זיין דווקא פון תבואה פון ארץ ישראל בארץ, ביידע האבן א set צייט, די עומר די צווייטן טאג פסח, די שתי הלחם אין שבועות, דאס איז בזמן. ביידע קומען פון די נייע תבואה, די חדש און די מנחת כהנים איז א קרבן יחיד, ס'איז נישט mandatory, ס'איז א נדבה, ס'איז נישט דוחה טומאה, מען עסט עס נישט אינגאנצן, מען עסט עס נישט נאר די גאנצע זאך ווערט פארברענט, ס'איז נישט דא די דין פיגול ווייל ס'איז נישט מתיר עפעס אנדערש, מען ברענגט עס נישט אין שבת, ס'איז נישט מתיר גארנישט, מען דארף עס נישט אויפהייבן, מען קען עס ברענגען אפילו פון תבואה פון חוץ לארץ, ס'איז נישטא קיין special צייט ווען מען דארף עס ברענגען, און ס'קומט פון די אלטע תבואה פון די פריערדיגע יאר. אבער והני נפישין, די ליסט וואס זענען similar, די שתי הלחם צו די מנחת העומר זענען מער פון די דינים וואס מען האט דערמאנט אויבן, וואס די מנחת כהנים און די מנחת העומר זענען ענליך. אויב אזוי איז מסתבר אז די שתי הלחם זאל זיין similar צו די מנחת העומר מיט דעם אויך אז ס'דארף האבן שמן לבונה, און די מנחת כהנים איז נתמעט געווארן אז ס'דארף נישט האבן קיין שמן לבונה אזוי ווי די עומר. זאגט די גמרא מסתברא, מיט דעם אלעם איז מ'זאל איז מסתבר מ'זאל מרבה זיין מנחת כהנים פאר שמן לבונה נישט די שתי הלחם, ווייל ביי די מנחת סולת שטייט נפש, מ'רעדט וועגן א יחיד, היות דארט שטייט אז ס'מוז זיין שמן און לבונה לערן איך ארויס אז ווען ס'שטייט נפש אז יעדע מנחת יחיד אפילו פון כהנים דארף מען האבן שמן און לבונה. איינמאל האט שוין מרבה געווען מנחת כהנים פאר שמן און לבונה פון די ווארט פון נפש וואס שטייט ביי סולת, obviously די מיעוט פון הוא וואס שטייט ביי די עומר איז נישט געקומען ממעט זיין די מנחת כהנים שמן און לבונה, ווער דען? די שתי הלחם. פריערדיגע משנה איז געשטאנען אז די מנחת חוטא און מנחת קנאות דארף נישט האבן נישט קיין שמן און נישט קיין לבונה. למעשה, איינער וואס לייגט צו שמן, ער לייגט צו לבונה, ער פאלגט נישט, ער טוט עס יא, איז ער עובר אויף א לאו, ווייל די פסוק זאגט לא ישים עליה שמן ולא ישים עליה לבונה, ביי מנחת קנאות שטייט לא יצוק עליו שמן ולא יתן עליו לבונה. זאגט די גמרא, נישט סתם א לאו, נאר וחייב על השמן בפני עצמו, אויף די oil, אויב מען לייגט oil איז מען חייב מלקות separately, וחייב על לבונה בפני עצמה, אויב ער האט געלייגט אויף א מנחת חוטא אדער מנחת קנאות לבונה אדער שמן גייט ער באקומען א separate set פון מלקות, ווייל עס איז א אנדערע לא תעשה, separate לא תעשה'ס, איינס פאר שמן איינס פאר לבונה. נתן עליה, טאמער האט געלייגט אויף א מנחת חוטא אדער מנחת קנאות האט ארויפגעלייגט שמן, oil, פסולה איז די קרבן פסול מען קען עס נישט fix ן. טאמער האט אבער געלייגט אויף די צוויי קרבנות לבונה, ילקטנו קענסט עס אראפנעמען און מיט דעם וועט עס ווערן כשר. נתן שמן על שיריו, נאכדעם וואס די מ'האט שוין מקטיר געווען די חלק פאר די מזבח, די כהן נעמט זיין חלק, נאך די קמיצה, גיסט ער ארויף oil, איז אינו עובר בלא תעשה, די עבודה was done, אויב אזוי איז ער גארנישט עובר. נתן כלי על גבי כלי, ס'דא די מנחה, פון די מנחת חוטא אדער מנחת קנאות אין א כלי און ער לייגט ארויף א bottle of oil on top פון דעם, לא פסולה איז עס נישט פסול, ווייל די מנחה ווערט נישט פסול נאר טאמער ער האט אויסגעמישט די oil אדער די לבונה מיט די סולת, מה שאין כן דא איז אין א separate כלי, it's not a problem. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די מנחת חוטא, לא ישים עליה שמן, די זעלבע זאך ואם שם, טאמער האט ער יא געלייגט oil, פסול האט עס גע'פסל'ט. יכול וואלט איך געוואלט מיינען לגבי די לבונה זאל אויך אזוי זיין, ווייל ביי די מנחת חוטא שטייט לא יתן עליה לבונה, ואם נתן זאל זיין די הלכה האסט יא געלייגט לבונה פסול זאל די קרבן זיין disqualified, תלמוד לומר שטייט אין פסוק כי חטאת אז אפילו האסט געלייגט לבונה איז נאך אלץ considered א קרבן חטאת און מ'קען נאך אלץ האבן א כפרה פון דעם. יכול אף בשמן זאל זיין די דין עס זאל נישט פסל'ן די קרבן און בדיעבד זאל מען נאך אלץ קענען האבן א כפרה, תלמוד לומר הוא ביי די מנחה אן oil איז טאקע כשר, but ביי די מנחה אן oil אזוי ווי די תורה האט געהייסן איז עס כשר, but טאמער דו האסט ארויף געלייגט oil האסט נישט געפאלגט גייט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא מה ראית לפסול בשמן פארוואס ביי oil זאגסטו אויב האסט ארויף געגאסן oil איז עס פסול ולהכשיר בלבונה ביי לבונה זאגסטו אז ס'איז מותר, היות דו האסט די ווארט כי חטאת ביסט מרבה אז ס'איז כשר בדיעבד אפילו מיט לבונה, די הוא איז ממעט אז ס'איז פסול בדיעבד אויב לייגסט oil, אפשר פארקערט, כי חטאת זאל מרבה זיין ס'איז כשר בדיעבד מיט oil, די הוא זאל ממעט זיין אז ס'איז פסול בדיעבד טאמער מ'לייגט לבונה. זאגט די גמרא די ערשטע תירוץ, די פשוט'ע תירוץ, וואס איז די חילוק צווישן oil און לבונה? פוסל אני בשמן שאי אפשר ללקטו, מ'קען נישט separate ן די מעהל פון די oil, און מכשיר אני בלבונה שאפשר ללקטו, מ'קען אראפנעמען די לבונה פון די מעהל. בעי רבה בר רב הונא מרבי יוחנן, וואס וועט זיין נתן עליה לבונה שחוקה, ער האט צומאלען די לבונה אויף פיצי פיצי שטיקלעך, און יעצט קען מען עס שוין מער נישט אראפנעמען, מאי, וואס איז די הלכה, ווערט די קרבן פסול אדער נישט? איז רבה בר רב הונא מסביר די צדדי השאלה, צו זאג איך די reason פארוואס די לבונה איז פסול איז משום דאפשר ללקטה, מען קען עס אראפנעמען פון די מנחה, והא און די לבונה איינמאל ס'איז צומאלן, לא אפשר ללקטה, אויב אזוי זאל די קרבן זיין פסול, קענסט עס נישט אראפנעמען, ס'איז אויף די מעהל, יו קענט סעפערעיט איט. או דילמא אדער קען זיין, משום דלא מיבלע, די חילוק צווישן שמן versus לבונה, די שמן זאפט זיך איין אין די מעהל אליינס, והא נמי לא מיבלע, אפילו די לבונה האסט עס צומאלן, ס'זאפט זיך נישט איין physically אריין, אין other words, קען זיין די reason פארוואס לבונה איז אנדערש פון oil איז נישט ווייל מ'קען עס אראפנעמען, די לבונה קען מען אראפנעמען, די שמן קען מען נישט אראפנעמען, און אויב אזוי איז נישט כשר נאר טאמער גייסט עס אראפנעמען, נאר די reason איז ווייל ס'זאפט זיך נישט איין, ס'מישט זיך נישט אויס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויב אזוי די oil זאפט זיך איין איז עס טאקע פסול, די לבונה אפילו ס'איז צומאלן, מ'קען עס, ס'זאפט זיך נישט איין, אויב אזוי זאל עס נישט זיין פסול. זאגט גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, די משנה זאגט ולבונה ילקטנה, נעם עס אראפ, איז משמע די פראבלעם איז ווייל ס'ליגט אויף דעם, דו נעמסט עס אראפ, you solve די פראבלעם, טאמער גייסט לייגן צומאלענע לבונה, since דו קענסט עס נישט אראפנעמען, עט די מנחה זיין פסול. זאגט גמרא נע, ס'נישט קיין ראיה, וויל מחדא ועוד קאמר, קען זיין די משנה זאגט די reason איז דאס and I have another reason, די לבונה פסל'ט נישט פאר צוויי reasons, חדא דלא מיבלע, number one ס'זאפט זיך נישט איין אין די מעהל, ועוד ילקטנה מ'קען עס דאך אראפנעמען anyway, so די main reason איז ווייל די לבונה זאפט זיך נישט איין אין די מעהל, און דאס איז גענוג צו כשר'ן די מנחה אפילו אויב מ'קען עס נישט אראפנעמען. זאגט די גמרא, okay, די משנה האב איך טאקע נישט קיין ראיה, אפשר איז דא א ראיה פון א ברייתא. so מ'לערנט אין די ברייתא, מכשיר אני בלבונה, שאפשר ללקטה מ'קען עס אראפנעמען, איז משמע ווען איז עס כשר, נאר ווען מ'נעמט עס אראפ, אבער טאמער ס'איז צומאלן מ'קען עס נישט אראפנעמען, אפשר קען מען עס עט די קרבן זיין פסול. זאגט די גמרא, הכא נמי חדא ועוד קאמר, דא זאגט אויך די ברייתא, one plus one איך האב נאך א תירוץ, נאר דא איז די ברייתא זאגט א פשוטע reason וויאזוי ווייס איך אז די פסוק איז מכשיר לבונה און פסל'ט ביי שמן און נישט פארקערט, ס'איז נישט מסתבר די פסוק זאל פסל'ן לבונה און כשר'ן ביי שמן, ווייל די לבונה בדרך כלל קען מען אראפנעמען, מה שאין כן שמן. חוץ פון דעם האב איך נאך א reason, די main reason, אז די שמן זאפט זיך איין, און די לבונה זאפט זיך נישט איין. מאי הוה עלה, bottom line, וויאזוי פסק'נט מען? אמר רב נחמן בר יצחק תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מנחת חוטא און מנחת קנאות שנתן עליה לבונה, מלקט את הלבונה, נעם אראפ די לבונה, כשרה מיט דעם איז עס כשר. ואם עד שלא ליקט לבונתה, אויב פאר האט אראפגענומען די לבונה, חישב עליה, האט ער בשעת די עבודה געטראכט א terrible מחשבה, בין חוץ לזמנו, סיי אז ער גייט עסן אין חוץ לזמנו, דאס הייסט ס'גייט ווערן פיגול, בין חוץ למקומו, איז עס פסול, ואין בו כרת, איז עס פסול און ס'איז נישטא קיין כרת, אפילו אויף עסן די מנחה וואס ער האט געטראכט א מחשבת פיגול, ווייל ווילאנג די לבונה איז דא אויף דעם איז עס א פסול, און ווען ס'איז דא א פסול besides די פיגול, איז עס נישטא די דין פון כרת פון פיגול. כרת איז נאר ווען ס'איז pure פיגול, נאר פיגול without any other איסור. דא אז ס'האט די לבונה אויף דעם, אויב אזוי האט עס א אנדערע technical difficulty, איז נישטא די דין פון כרת פון פיגול, ס'וועט זיין פסול, אבער ס'וועט נישט זיין די דין פון כרת. ואם משליקט לבונתה מחשב עליה, אויב מ'האט שוין אראפגענומען די לבונה, דעמאלס האט ער געטראכט בשעת די עבודה חוץ למקומו, איז פסול ואין בו כרת. אבער טאמער ס'איז געווען חוץ לזמנו, איז עס פיגול וחייבין עליו כרת, ווייל יעצט איז שוין pure פיגול, ס'איז נישטא קיין אנדערע פסול, און ממילא איז חל די דין פיגול און ס'איז דא די איסור כרת. אויף דעם איז חל די איסור כרת פון פיגול. זעהן מיר אבער פון די ברייתא אז די מנחה ווערט פסול ווי לאנג מ'נעמט נישט אראפ די לבונה. מיט דעם האבן מיר פושט געווען די שאלה פון רבה בר רב הונא, אז אויב ער געלייגט לבונה וואס איז צומאלן, מ'קען עס נישט קלויבן, עט די קרבן טאקע זיין פסול אזוי ווי די שמן. ווייל די ברייתא האט אונז געלערנט אויב האט אינזין געהאט מחשבת פיגול בשעת די לבונה פון די ליגט אויף די מנחה איז עס פסול, איז נישט חל אויף דעם די חיוב כרת פון פיגול, אבער ס'ווערט פסול וועגן די מחשבה און ממילא it's a permanent פסול אפילו מ'וועט אראפנעמען די לבונה, ס'וועט מער נישט זיין דארטן די פסול פון לבונה, ווייל בשעת מעשה איז געווען א צווייטע זאך. פרעגט די גמרא ותיהוי פך, די מנחה זאל זיין בשעת די לבונה ליגט דארטן, כאילו ס'האט זיך אויסגעגאסן אויף דעם א גאנצע קריגל oil, וואס מ'קען עס שוין מער נישט מקריב זיין, און ס'העלפט שוין נישט קיין מחשבת פיגול, ואמאי פסלה במחשבה, פארוואס ביי די פאל פון די לבונה פסל'ט עס די מחשבה און פארדעם איז עס פסול ווען דו גייסט קלויבן די לבונה, ווילאנג די לבונה איז אויף די מנחה, דחי היא, ס'פארשטופט, די מחשבה קען נישט חל זיין אויף דעם at all, דו גייסט עס אראפ נעמען, זאל עס צוריק ווערן כשר all the way, אזוי ווי ווען ער מאכט די קמיצה ביי זיך אינדערהיים, איז פשוט ער טוט גארנישט ווייל אינדערהיים קען עס נישט חל זיין, און ער קען עס נאך אלץ ברענגען צו די בית המקדש, ער קען נאך טון די עבודה כשר'ערהייט, אויב אזוי פארוואס דא ווערט עס פסול בשעת די לבונה איז דא דורך א מחשבה? אמר אביי, חטאת קרייה רחמנא, די תורה רופט אן א מנחת חוטא חטאת אפילו בשעת די לבונה איז דארטן, און ממילא since ס'איז נאך אלץ א דין פון א חטאת, קען די מחשבת פיגול פסל'ן די קרבן אויף אלעמאל. רבא אמר, רבא זאגט א צווייטע תירוץ, הא מני ווייסט ווער די ברייתא גייט, חנן המצרי היא, ס'גייט אזוי ווי חנן המצרי, דלית ליה דחויין, ער האלט נישט בכלל די דין פון דיחוי פון suspension, ממילא אפילו די מנחה איז פסול וועגן די לבונה ליגט אויף דעם, איז עס נישט דחוי, ס'איז נישט suspended, און ממילא איז חל אויף דעם א מחשבת פיגול, און ס'גייט פסל'ן אויף אלעמאל. ווי זעהן מיר די דין פון חנן המצרי? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. מ'רעדט וועגן די שעירים פון יום כיפור, ס'איז דאך געווען איינס לה' און איינס לעזאזל. איז חנן המצרי אומר אפילו דם בכוס, אפילו מ'האט שוין גע'שחט'ן די שעיר וואס גייט אינעווייניג, מ'האט שוין מקבל געווען די בלוט אין א כלי שרת, און דער שעיר המשתלח לעזאזל איז פלוצלינג געשטארבן, מביא חבירו ברענג איין אנדערע קרבן און זאג okay, דו ביסט יעצט די שעיר לעזאזל, שלא בהגרלה, מ'דארף נישט איבערגיין די גאנצע גורל, און מזווג לו, דו זאגסט, מ'זאגט אז ער איז די שותף, מיט די בלוט וואס ליגט שוין אין די כוס, און מ'גייט שפריצן די בלוט. זעהן מיר פון דעם אז חנן המצרי האלט ס'איז נישטא די דין פון דיחוי, ווייל טאמער יא וואלט געדארפט חל זיין די דין דיחוי אויף די בלוט אין די כוס ווען זיין שותף איז געשטארבן. כ'קען דאך נישט לייגן די מתנת הפנימי בשעת ס'האט נישט קיין שותף לעזאזל, און איינמאל מ'האט עס suspended, אויב דו האלטסט דיחוי, it's suspended permanently, און ס'זאל שוין נישט העלפן צו ברענגען א צווייטע, נאר מ'דארף אויסגריסן די בלוט, און מ'דארף מאכן נאכאמאל א גורל און ברענגען צוויי פרישע קרבנות, אויב אזוי וועט עס גיין אזוי ווי חנן המצרי. די דריטע תירוץ, רב אשי אמר, איך קען איינזעצן די ברייתא אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף חנן המצרי און זיי האלטן ס'איז יא דא די דין דיחוי. אפילו לויט זיי, כל שבידו לא הוי דחי. Any זאך וואס דו קענסט פיקסן, it's in your power to change, הייסט נישט קיין דיחוי. און ממילא, די מחשבת פיגול אויף די מנחה איז חל אפילו בשעת די לבונה ליגט אויף דעם, ווייל דו קענסט physically אראפנעמען די לבונה, אויב אזוי דו ביסט אין control איז הייסט עס נישט פסול, ס'הייסט נישט קיין דיחוי, ווייל דו קענסט עס אראפנעמען, ווען דו גייסט עס אראפנעמען וועט עס טאקע ווערן כשר. אמר רב אדא, כוותיה דרב אשי מסתברא, ס'מסתבר אזוי ווי רב אשי, אז דיחוי ארבעט נישט ביי א זאך וואס איז אין דיין קאנטראל. דמאן שמעת ליה דאית ליה דיחויין, ווער האלט די יסוד פון דיחוי? רבי יהודה היא, ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה, דתנן האבן געלערנט מסכת יומא. ועוד אמר רבי יהודה, רבי יהודה זאגט נאך א הלכה, נשפך הדם, טאמער ס'האט זיך אויסגעגאסן די בלוט פון די שעיר הפנימי פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, ימות המשתלח, זאל מען לאזן די שעיר המשתלח שטארבן, ער suspended permanently, ווייל זיין שותף איז געשטארבן, ער מ'קען אים מער נישט שיקן, מ'קען נאר שיקן נאכדעם וואס די מתן דם השעיר, נאכדעם וואס מ'האט שוין געלייגט די בלוט פון די אינעווייניגסטע שעיר. מת המשתלח, טאמער די שעיר המשתלח איז געשטארבן פאר מ'האט געשפריצט די בלוט אינעווייניג, ישפך הדם זאל מען אויסשפריצן די בלוט, זאל מען אויסגיסן די בלוט ווייל ס'איז נישט ראוי צו שפריצן בשעת די שעיר המשתלח לעבט נישט, ממילא איז חל אויף דעם א דין דיחוי and it's permanent. נאר ביי ביידע דיע פעלער דארף מען ברענגען צוויי נייע שעירים און מען גייט מאכן א פרישע גורל. לא ואילו היכא דבידו, ווען ער קען עס פיקסן, תניא האבן געלערנט אין א ברייתא אז רבי יהודה אומר, דער זעלבער רבי יהודה זאגט, כסהו ממלא בדם התערובת, מען רעדט דארטן וועגן די קרבן פסח, ס'איז געווען דארטן אזויפיל בלוט, מען האט צוזאמגענומען בלוט פון די floor פון די פון די בית המקדש, ס'האט דא אויסגעמישט פון אסאך אסאך קרבן פסח'ס, און וזרקו זריקה אחת כנגד היסוד, מען האט עס געשפריצט איינמאל אין די direction פון די קרבן פסח, ווייל מען האט מורא קען זיין א טייל פון די בלוט פון די קרבן פסח didn't make it to די מזבח, און איינמאל מען גייט שפריצן פון די תערובות, מיט דעם האט דער בעל הבית יוצא געווען זיין חוב, ווייל ס'איז זיכער דא אביסל פון זיין בלוט as well. Now, בשעת ס'ליגט אויף די floor קען מען גארנישט טון דערמיט. מען זאגט נישט איינמאל ס'איז געלעגן אויף די floor און דעמאלס איז נישט כשר ווייל מען דארף שפריצן מיט א כלי שרת, it's permanently suspended, און ממילא זאל עס נישט קענען ווערן כשר ווען דו לייגסט עס אריין, פארוואס? ווייל דו קענסט עס אויפהייבן. אויב אזוי, דו קענסט עס אויפהייבן, דו ביסט אין control, איז נישט חל די דין דיחוי. זעהן מיר פון דעם אז אפילו דער וואס האלט די דין דיחוי איז מודה אז ס'איז נישט חל די דין דיחוי when it's in your control. אויב אזוי ביי אונז ביי די לבונה, היות ער קען עס אראפנעמען און קען עס צוזאמנעמען, הייסט עס נישט דחי און ער קען עס פסל'ן מיט א מחשבת פסול. פרשת פקודי שטייט אין פסוק, ואלה פקודי המשכן, משכן העדות, און רשי ברענגט צו, צוויי מאל שטייט אין פסוק די ווארט משכן, לרמז אויף די צוויי בתי מקדש וואס זענען נתמשכן געווארן, מען האט זיי גענומען פאר א משכן וועגן די עבירות פון כלל ישראל. אבער לכאורה איז שווער, וואס איז די שייכות צווישן די משכן פון די בית המקדש צו די פקודי פרשת פקודי, מען מאכט דא די count פון עס, וואס איז די שייכות האט עס מיט דעם? זאגט דער דובנער מגיד, דער דובנער מגיד מיט א משל כדרכו. ס'איז אמאל געווען איינער, א איד וואס איז געווארן א גרויסע עושר, איז ער געגאנגען און האט צוזאם געקויפט jewelry פאר זיין פרוי מיט א ברייטקייט. Now, די reason פארוואס ער קויפט די jewelry קען זיין איינס פון צוויי סיבות, אדער ער וויל קויפן זיין ווייב א מתנה, אדער האט מורא אז קען זיין חס ושלום די רעדל וועט זיך געבן א דריי איבער, וויל ער האבן assets, ער וויל האבן זאכן וואס ער קען פארקויפן, ער זאל קענען האבן ווען ער דארף, ווען ער האט נישט עפעס אנדערש. וויאזוי ווייסט מען וואס זיין אמת'ע כוונה איז געווען? אויב ער קוקט בשעת'ן קויפן, מאכט א רשימה פונקטליך וויפיל יעדע jewelry, יעדע שטיקל jewelry איז ווערט, ער ווייסט פונקטליך וויפיל ס'איז, ווייסט ער אז ער וויל עס, חס ושלום אויב ער דארף זאל ער עס קענען פארקויפן. מה שאין כן אויב ער קויפט עס סתם פאר א מתנה, ער קלערט נישט וועגן וואס ס'וועט זיין, גייט אים נישט אן וויפיל ס'איז ווערט, ער צאלט די פרייז און ער האלט נישט קיין חשבון. סאו דא ביי אלה פקודי המשכן, מ'מאכט דא א פונקטליכע count exactly וואס עס איז, וויפיל האט האבן די אידן invested, וויפיל גאלד, וויפיל זילבער, וויפיל כוחות, physical כוחות, וויפיל האט מען אלס אריינגעלייגט אין די עבודה פון אויפשטעלן די משכן. אויב אזוי איז עס א סימן פארוואס נעמט מען אזא פונקטליכע count, ווייל אלס א משכון, מען האט מורא קען זיין חס ושלום די אייבערשטער וועט עס אוועק נעמען, פארדעם דווקא דא ווען מען מאכט די count, מאכט די אייבערשטער א רמז אויף די צוויי בתי מקדש וואס מען האט גענומען אלס א משכון, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל שוין זוכה זיין, עס זאל ווערן אויפגעבויט בקרוב במהרה בימינו אמן. שכוח.